Уӕ райсом хорз, хорз фӕлмӕн у азымӕг, уӕдӕ хур дӕр йӕ тынтӕ зӕххыл ӕруадзынмӕ зивӕг нӕ кӕны. Цӕрдӕгдзинад ӕнкъарын хъӕуы мах дӕр. Уый та аразгӕ у, ды алфамблай цы ис ӕмӕ йӕм цы цӕстӕй кӕсыс, уымӕй. Цӕмӕй уӕ алы райсом дӕр цымыдисагӕй арвитат, ууыл архайӕм мах, национ телеуынынад, редакци сӕумӕрайсомы къорд. Адӕймаджы цард аразгӕ у йӕ алфамблайы цы хабӕрттӕ цӕуы, уыдонӕй. Ӕмӕ йӕ удӕн ӕхсызгондзинад чи хӕссынц, уыцы адӕмӕй. Бирӕтӕн та ма сӕ царды хуыздӕр ӕмбӕлттӕ цӕрӕгойтӕ дӕр свӕййынц. Рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр адӕймаг ӕмӕ бӕхы хсӕн лымӕндзинад дисы фтауы. Нӕ фыдӕлтӕ-иу бӕх адавыны хъуыддаг фыдми бакӕнынмӕ дзӕгъӕл нӕ хастой ӕмӕ йӕ кодтой туг сисыны аккаг. Бӕхты тыххӕй нын ацы райсом нӕ зонындзинӕдтӕ фӕфылдӕр кӕндзӕн бӕхты спортивон скъолайы сӕргълӕууӕг Хъыбызты Фердинанд. Дӕ райсом хорз, Фердинанд. Уӕ райсомтӕ хорз у. Зӕгъ-ма мын, ныридӕгӕн мӕнӕ уыцы бӕхты спортивон скъолайы цас адӕм кусы? Бирӕ стут? Ӕртӕккӕ нӕм кусы 61 адӕймаг. Ӕмӕ уӕ сӕйраг хӕс Ерӕсы спортивон скъолайы сӕйраг хӕс цавӕр у? Сывӕллӕтты ахуыр кӕнӕм бӕхтыл бадын. Уыдонӕй чи фӕхуыздӕр вӕййы, уыдон та райдайынц кусын спорты мидӕг. Ӕмӕ спорты мидӕг уый кӕм цавӕр фадӕттӕ сын ис, цӕмӕй кусой дарддӕр? Ну, спорты не спорт ахӕм у, сывӕллӕттӕ чи нӕ фарӕхсы, уыдон ацӕуынц, хуыздӕр чи фӕахуыр кӕны, уыдон та Дарддӕр ома сымах фӕрцы дӕсныйад исынц ӕви дарддӕр искуыдӕм ацӕуынц ахуыр кӕнынмӕ? Кӕдӕм ацӕуынц? Нӕ, дарддӕр ахуыр кӕнынц мӕ уже спорты мидӕг райдайынц соревнованиты. Ӕмӕ мӕнӕ ерысты кой кӕныс, ӕмӕ кӕм вӕййынц уыцы ерыстӕ? Ерысты фыццаг сывӕллӕттӕ мӕнӕ нӕхи регионы мидӕг фӕвыступад кӕнынц. Стӕй чи дзы фӕхуыздӕр вӕййы, уыдон та дарддӕр ацӕуынц Мӕскуыйы, Мӕскуымӕ, Ставропольмӕ, Пятигорскмӕ. Ӕмӕ афтӕ зӕгъыс, мӕ бирӕ азты кусын ацы скъола, нӕ? Ӕмӕ уыцы цас азы кусут скъола, уыйбӕрц рӕстӕгмӕ уын уыди, зӕгъӕм, ахӕм кӕстӕр, кӕцы сымах, сымахмӕ баззад куыд профессионал нӕ, ӕмӕ дарддӕр Уӕрӕсемӕ ацыди, ерыстӕм мӕ уым ныууагътой. Афтӕ уыд? Ну, мӕнӕ нӕ хуыздӕр бӕхылбадӕг Вова Туганов, уый райдыдта дӕсазы куы цыди, уӕд райдыдта бӕхтыл ахуыр кӕнынмӕ. Ӕртӕккӕ нӕ хуыздӕр барӕг у ӕрмӕст нӕ республикӕйы, стӕй Уӕрӕсейы мидӕг нӕ, фӕлӕ миры мидӕг ӕртӕккӕ хуыздӕр бӕхылбадӕг у. Мӕ уый мах номӕй выступат кӕны фылдӕр фӕсарӕнты вӕййы. Ныртӕккӕ дӕр мӕнӕ Дубайы выступат кӕндзӕн ерысты мидӕг. Стыр турнир ис, мӕ уырдӕм ацыди. Ӕмӕ Ернӕм ахӕм фадат ис нӕ телеуынадмӕ кӕсты, цӕмӕй сӕхи цӕстӕй дӕр феной, куыд кусын, куыст куыд цӕуы ахӕм спортивон скъолайы. Нӕ, мӕ ныртӕккӕ мах равдисӕм ӕрмӕг, нӕ уацхӕссӕг цы бацӕттӕ кодтам ӕмӕ аныхас кӕндзыстӕм. Нӕ? Дзӕбӕхӕн сыгъдӕг кодтай? Ӕмӕ ӕркӕсон, сыгъдӕг кодтай. Ӕмӕ фенӕм, Тренер Дедекаты Залина бон райдайӕны республикӕйы бӕхты спортивон скъолайы. Уый хъуамӕ сбӕрӕг кӕна, йӕ ахуырдзаутӕ чи кӕцы бӕхыл баддзӕн, уый. Цӕмӕй сывӕллӕттӕ дӕр ӕмӕ цӕрӕгойтӕ дӕр кӕрӕдзиуыл ма сахуыр уой, уый тыххӕй сӕ ивгӕ фӕкӕнынц. Ӕрсыты Рианӕ ардӕм афӕдз дӕр нӕма цӕуы, фӕлӕ йӕ ныридӕгӕн ӕмбары, йӕ фидӕн бӕхтимӕ баст кӕй уыдзӕн, уый. Рвацӕуӕд-иу бахизӕм нӕмӕ тренермӕ, цӕмӕй нын-иу зӕгъа, кӕуыл хъуамӕ сбадӕм. Стӕй уыдтам рацӕуӕм ӕмӕ манежмӕ мӕ уым заниматься кӕнӕм. Ӕз зонын галопыл цӕуын, рысӕй. Мӕн дарддӕр фӕнды бӕхтимӕ кусын фӕстӕмӕ. Бӕхты спортивон скъола ис Цӕгат Ирыстоны физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады бӕрны. Байгом ӕй кодтой 1963 азы. Раздӕр дзы тренировкӕтӕн ӕвзӕр фадӕттӕ уыд, йӕ фӕзуат къуындӕг уыдис. Нудӕсӕм азты бӕхты скъола раивтой заводы поселокмӕ. Фондз азы размӕ сын сӕ фӕз сисӕй ӕрыхгӕдтой. Сарӕзтой йӕ федералон программӕмӕ гӕсгӕ республикӕйы ӕмӕ федералон бюджеты хардзӕй. Цӕгат Ирыстоны спортивон бӕхты скъола Уӕрӕсейы у иунӕг. Ардӕм цӕуынц сывӕллӕттӕ Ирыстоны алы къуымтӕй ӕмӕ 13 азы онг ардӕм ӕрбацӕуы Каку лӕвар. Дедекаты Зӕлинӕ ам ахуыргӕнӕгӕй кусы 43 азы. Гыццыл чызг ма куы уыдис, уӕд ӕй бафиппайдта, йе мбӕлттӕ-иу бӕхты скъоламӕ арӕх кӕй цыдысты, уый, ӕмӕ чызг дӕр сцыбӕл. Уӕдӕй абонмӕ лӕггад кӕны ӕмӕ сывӕллӕттӕн бӕхты уарзын кӕны. Иу хъуыддаг ма фӕнысан кодтам, бӕхты скъоламӕ фылдӕр чызджытӕ цӕуынц. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ бӕхтӕ сӕхимӕ ӕнцондӕрӕй бауадзынц. Бӕхтимӕ чи куы фӕкусы, нӕ, уый ӕвзӕр адӕймаг хъуамӕ ма уа. Мидӕгӕй хъуамӕ ма уа ӕвзӕр адӕймаг. Уый цас куыст, бӕхимӕ цас куысти, уый мӕнӕ адон сӕхӕдӕг зонынц сывӕллӕттӕ дӕр. Нӕ? Мӕнӕ ныссыгъдӕг кодтой, стӕй уӕ куысты фӕстӕ ногӕй ныссыгъдӕг кӕнын хъӕуы, уже куы бахус вӕййы, уӕд сӕ къӕхтӕй ныхсын хъӕуы, мӕнӕ ӕддӕмӕ ракӕнын хъӕуы, мӕнӕ йын хос исты, вот хӕринӕгтӕ истытӕ йын раттын хъӕуы. Скъолайы ахуырдзауты бӕргӕ фӕндыдаид цӕуын алыхуызон спортивон ерыстӕм, фӕлӕ сын ныртӕккӕ ахӕм фадӕттӕ нӕй. Бӕхтӕ иу ранӕй иннӕмӕ аласын зынаргъ у, афтӕмӕй та ерысты архайын сывӕллӕтты ӕнӕмӕнг фӕхъӕуы. Бирӕтӕн фадат нӕу, уый тыххӕй ӕмӕ зынаргъ у. Бӕх ласын зынаргъ у. Ӕмӕ гъер цалдӕрӕй куы радтой хца, уӕддӕр коневозка, бензин дӕр, коневозка дӕр уырдӕм аласын хъӕуы, уым кӕдӕм ӕрбаластой, стартовыйтӕ бафидын хъӕуы, стӕй кӕм лӕууынц бӕхтӕ, алы бон дӕр фидын хъӕуы уыцы бынатӕн. Мӕ бирӕтӕн ахӕм фадат нӕй. Цӕлхдуртимӕ фӕндагыл барджыты ӕнтыстджынӕй агӕпп кӕныныл ахуыр кӕнынц нӕ республикӕйы бӕхты спортивон скъолайы ахуыргӕнджытӕ. Цӕмӕй сӕ хорз бӕхтыл бадджытӕ рауайа, уый тыххӕй бӕхы уарзын хъӕуы, стӕй йыл уӕндонӕй бадын зоной. Уыцы миниуджытӕ сты сӕйраг, зӕгъынц тренертӕ. Ныр уал фӕндзай азӕй фылдӕр ацы скъола сывӕллӕттӕн уарзон у. Уымӕн ӕвдисӕн сты йӕ бирӕ ахуырдзаутӕ. Саулохты Лана Мӕхъиты Батырбег сӕрмагондӕй программӕйӕн сӕумӕрайсом. Фердинанд, зӕгъ-ма мын, дӕхӕдӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн бӕхты тынг уарзыс, нӕ? Ну, куы нӕ сӕ уарзын, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ, мӕ куыст бӕхтимӕ нӕ уаид. Мӕ ӕз дӕр сывӕллонӕй не рбацыдтӕн, фӕлӕ институт куы ахуыр кодтон, уӕд бахаудтон скъоламӕ мӕ Валермӕ мӕхи сбастон бӕхты скъолайы мидӕгмӕ уым кусын. Ӕмӕ уый размӕ, зӕгъӕм, уыцы скъоламӕ куы бацыдтӕ, уый размӕ ды исты бастдзинад дын уыд бӕхтимӕ? Нӕ. Никуы федтай бӕх, уынгӕ фӕкодтай, фӕлӕ йыл никуы сбадтӕ уымӕ? Бадтӕн, цӕуылнӕ бадтӕн. Сӕрд-иу куы уыдтӕн еты хъӕуы, уым бӕхтӕ уыдис мӕ фӕбадтӕн бӕхтӕ. Зӕгъ-ма мын, ардӕм куыд кӕсы, бӕхтӕ тынг ахадындзинад ис адӕймаджы хсӕн, уарзондзинад афтӕ дӕр ӕй схонӕн ис, ӕмӕ куыд у, бӕх равзары адӕймаджы, йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн ӕви нӕ, ӕви адӕймагӕй равзары, куыд дӕм кӕсы? Ну, бӕх куыд равзардзӕн, бӕх сахуыр вӕййы, ӕртӕккӕ уӕлдайдӕр скъолайы мидӕг бирӕ ис сывӕллӕттӕ. Сывӕллӕттӕ, спортсментӕ, чи кусы семӕ, уыдонмӕ сахуыр вӕййы уже бӕх, фӕлӕ нӕ хуыздӕр спортсментӕ чи сты, бӕхылбадджытӕ, уыдонӕн алкӕмӕн дӕр бӕхимӕ кӕрӕдзи ӕвӕццӕгӕн ма хуыздӕр ӕмбарынц иннӕ адӕмӕй бӕхтӕ. Уыдон фылдӕр ӕмбарынц кӕрӕдзи ӕвӕццӕгӕн. Зӕгъ-ма мын, ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ сывӕллӕттӕ ӕрбацӕуой скъоламӕ, уый тыххӕй сыл цас аз хъуамӕ цӕуа? Дӕсион дӕс. Не скъола у ӕнӕхцайӕ, ӕхца нӕ фидын сывӕллӕттӕ ӕмӕ ахӕм скъола ӕртӕккӕ нӕ регионы нӕй. Ӕнӕхцайӕ бӕхыл бадын хорз хабар у. Ӕмӕ хистӕр кары адӕм нӕ цӕуынц сымахмӕ ӕрмӕстдӕр кӕстӕртӕ? Нӕ, нӕй нӕм хистӕртӕ. Ну, хистӕртӕ уыдон сборный чи не спортсментӕ, нӕ хуыздӕр спортсментӕ, уыдон ацӕргӕ сты, фӕлӕ дер нӕ исӕм хистӕртӕ. Хистӕр кары нӕ. Зӕгъ-ма мын, цӕмӕй сымахмӕ цавӕр бӕхты, афтӕ зӕгъӕм, кусгӕ кӕнынц, нӕ? Уыдон цавӕр хъуамӕ уой? Ис сын исты, зӕгъӕм, ахӕм бӕхты нӕ исӕн, ахӕм спортивон скъоламӕ? Ӕлхӕнӕм ӕртӕ цыппар азы кӕуыл ацӕуы, ахӕм бӕхтӕ. Ӕмӕ уыдонӕй сӕхи хуыздӕр чи вдисы, уыдон баззайынц спорты, иннӕтӕ та ацӕуынц гыццыл сывӕллӕтты чи ахуыр кӕны, ахӕм бӕхтӕ. Учебная группа нӕм ис. Сывӕллӕттӕ кӕуыл ахуыр кӕнынц, уырдӕм сӕ акӕна. Ну, кӕнгӕ сӕ нӕ акӕнӕм, фӕлӕ сӕ уырдӕм саразӕм. Ӕмӕ ир ахӕм фадат уын нӕй, цӕмӕй, зӕгъӕм, спортивон хуызты сымах скӕнат равдыстытӕ, цӕмӕй адӕм уыной. Ӕвӕццӕгӕн, Беслӕны хъӕуы вӕййынц, нӕ, уыцы спортивон ерыстӕ? Заводской. Завод, заводской вӕййынц, нӕ? Ӕмӕ вӕййы исты равдыстытӕ, цӕмӕй адӕм ӕрбацӕуой? Куыд ӕй хъуамӕ базона адӕймаг равдысты уым уыдзӕн уый? Ну, ӕртӕккӕ раздӕр ӕвдыстам ӕмӕ нӕм адӕм дӕр цыдысты, хорз турниртӕ нӕм уыдис. Раздӕр куыд адӕм дӕр ӕй куыд зоной, Олимпийский комитет чего? Да? На Международной Федерации. Уый нын мӕнӕ Лондоны размӕ радта бар ӕмӕ скодтам турнир. На турнирӕй бӕхы баджытӕ чи сты, бирӕ нӕм ӕрцыдис ерысӕй дӕр. Уыдон сӕхи отбирать кодтой Олимпиадӕмӕ на турнирӕй. Стӕй нӕм бирӕ турниртӕ уыдис, фӕлӕ ӕртӕккӕ на турниртӕ чи сты, уыдон ӕнӕ адӕмы хъуамӕ кӕнӕм. Карантины тыххӕй ма сӕ ӕнӕ адӕмӕй кӕнӕм. Зӕгъ-ма мын, ер фидӕны уын цавӕр пълӕнттӕ ис уӕ куыстуаты? Ну, нӕ дыууӕ хуыздӕр бӕхылбадджытӕ Митинмӕ Марков сӕхи хорз равдыстой мӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Олимпиадӕмӕ Токимӕ. Уый у сӕйрагдӕр хӕс. О, нӕ дыууӕ хуыздӕр бӕхылбадджытӕ. Афтӕмӕй нӕм хорз пълантӕ ис. Ӕртӕккӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц Олимпиадӕмӕ. Фердинанд, эр уый бӕрц рӕстӕг ды бӕхтимӕ кусынмӕ исты цымыдисаг цау дӕ бон у ӕрхъуыды кӕнын бӕхтимӕ лымӕндзинад, бастдзинад, кӕцы дӕ цӕстытыл ауайы? Ӕз афтӕ куы зӕгъон, искӕй хуыздӕр хъуыды кӕн, нӕ хъуыды кӕн, уӕлдайдӕр хъуыды кӕндзынӕн мӕнӕ дзы бӕхтыл бадтӕн мӕхӕдӕг кӕуыл ерысты мидӕг выступать кодтон. Ер куы зӕгъон, вот бирӕ это уыдис. Хабӕрттӕ. Хабӕрттӕ. Ӕмӕ уыдон чи хъуыды кӕны иууылдӕр, фӕлӕ уыйас бӕхтимӕ куы кусай, вот алы бон цыдӕр ногӕтты ног цауты. Бузныг дын зӕгъын, бирӕ уын бантысӕд уӕ куыстуаты ӕмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕной мӕнӕ спортивон ерыстӕмӕ. Махӕн дӕр ахӕм фадат куыд уа, мах дӕр куыд бакӕсӕм, куыд бацӕуӕм. Алы райсом дӕр та ӕнӕнизӕй, нымастӕй, амондджынӕй ӕрвит. Бузныг, бузныг, бузныг. Мах та уӕдӕ нӕ сӕумӕрайсомы сӕйраг ныхас дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Бӕхты лымӕндзинад адӕмимӕ дызӕрдыггаг нӕу. Бӕх йӕ барӕгимӕ нӕ тарсти знаджы ӕфсӕдтӕй, бӕх ӕххуыс уыди ӕмӕ у хӕдзары куыстыты. Уӕдӕ ирон бӕхылбадӕджы ном айхъуыст ӕппӕт дунейы дӕр, цымӕ цӕй мидӕг ис ахӕм бастдзинады аххосаг? Уый тыххӕй нын хъуамӕ радзурой не студийы уазджытӕ. Уӕдӕ абон нӕ райсом сӕумӕрайсомы студийы уазджытӕ сты. Зӕрдиагӕй уын салам зӕгъын, уӕ райсом хорз уӕд. Уыдон та сты Пагӕты Алик. Эй, райсомы хорзӕхтӕ. Ӕмӕ Дзускуаты Таймураз. Уӕ райсом хорз. Дзӕбӕхӕй сӕр. Уӕдӕ зӕгъут ма мын, сымах та куыд райдыдтат абон уӕ райсом? Дзӕбӕх хъуыдытӕй? Ӕвӕццӕгӕн схистӕр дӕм ӕз раздӕр дзуапп ратдзынӕн, нӕ? Хсӕз сахаты райхъал дӕн. Мӕ фарн бирӕ, рӕсугъд. Дӕ фарн, раст нӕ дзурд. Адӕймаг куы райхъал вӕййы, сысты, Къостайӕм дзӕугӕ куыд сыст райсомӕй лӕгау, уый афтӕ адӕймаг йӕ цӕсгом дон скалы йӕхи цыхсы. Стӕй уӕд цай бацым, мӕ хъуыды акӕ, абон цы кусдзынӕ дӕ куысты мидӕг, уый. Афтӕ райдыдта мӕ райсом. Таймураз дӕ райсом та куыд? Нӕ хистӕр куыд загъта, афтӕ алцыдӕр дӕхи ныхсадтай, ахъуыды кодтай дӕ бон куыд адих кӕндзынӕ, Что мӕнӕ сымахыл сӕмбӕлдысты? Хорз хъуыдытимӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ райдайӕм. Ӕнӕмӕнг. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ ӕрзӕгъӕн ис ӕмӕ адӕймагӕн цӕрӕгойтӕ йӕ хуыздӕр ӕмбӕлттӕ сты куыдз ӕмӕ бӕх. Ер цӕмӕй ахӕм ахадындзинад дӕумӕ гӕсгӕ бӕхмӕ адӕймаджы хсӕн ды бирӕ азты кусыс? Мӕ рӕсугъд бирӕ азты кусын. Семӕ кусын 21 азы. Мӕнӕ уырыссаг ныхасмӕ гӕсгӕ профессионалон куыст. Науи та мӕ фыд сбадын кодта бӕхыл, уый сын мӕ дзӕбӕхӕй цӕрӕм хсӕзаздзыдӕй. Цӕмӕн сты ма? Ӕз нӕ хъуыды кӕн, цӕмӕй нӕ хӕдзар цуанон ма уа. Бӕхтӕ та иу рӕстӕджы нӕм афтӕ уӕд мӕ 15 бӕхы дардтам нӕхи хӕдзар. Ӕвӕццӕгӕн, цӕмӕн пӕтвыццаг ахуыргӕндтӕ куыд дзурынц, цуанон сӕрмахуыр нӕ адӕймагӕн ӕххуыс кӕнын байдыдта. Стӕй та уӕд бӕх. Стӕй дзы уыдонӕй зондджындӕр цӕрӕгойтӕй мӕнмӕ гӕсгӕ ничи ис. Йӕ адӕймаджы фарсмӕ чи ис, нӕ фыдӕлтӕ авд загътой, куыдзӕй цуанон дзырдтой. Цуанон ӕмӕ бӕх. Стӕй уыцы царды ӕртӕккӕ мах хорз цӕрӕм. Адӕм ӕртӕккӕ мӕ ныхас мӕм зӕгъдзысты, цыдӕр ныпълан ныхӕстӕ кӕны, фӕлӕ куы ахъуыды кӕнай, уыцы рӕстӕджы куыд цардысты, мӕнӕ цы куы скодтай, уыдон нӕм афтӕ адӕймаг мӕнӕ рабоны бон цы адӕймаг ссис, уый ссис цуаноны бӕхы руаджы. Ӕцӕгӕйдӕр рагзамантӕй дӕр нӕ фыдӕлтӕм ахсджиаг бынат ахста бӕх. Ӕмӕ куыд ӕй зонын, афтӕ фыццаг лӕвар дӕр иу лӕппуйӕн бӕх скодтой ӕмӕ иумӕ рӕзтысты, йӕ лӕвар ахӕм уыди. Ӕмӕ ды та, Таймураз, зӕгъ-ма мын, цас аз дыл цыд фыццаг хатт куы сбадтӕ бӕхыл? Стӕй цӕмӕн? Мӕнӕ нӕ хистӕр куыд загъта, Алик, ӕз дӕр афтӕ фондз ӕви ӕхсӕз азы мыл цыди. Мӕ тони нӕ диссаг кӕндзӕн. Ӕхсӕзаздзыдӕй уже сывӕллон йӕхи фембары. уӕдӕ скъоламӕ бацӕуы. О. Мӕ ӕз дӕр цафонӕй сбадтӕн бӕхыл. Мӕнӕ Алик куыд загъта, цуанон ӕмӕ бӕх. Бӕхы руаджы ма-иу цы ӕз ма йӕ хъусгӕ кодтон. Алик ма йафгӕ дӕр кодта, фӕлӕ-иу Фыдӕлтӕ цуаны дӕр цыдысты, сӕ бинонты дӕр-иу хастой бӕхты руаджы. Куыдз та хъахъхъӕнӕг дӕр стӕй Удӕн ӕхцон. Удӕн, удӕн ӕхцон, о, стӕй дӕ уадзгӕ дӕр нӕ ныккӕндзӕн. Ӕмӕ кӕд рагзаманты, ома, зӕгъут, цуаны цыдысты, ома, адӕмы тынг хъуыдысты бӕхы ххуыс, уӕд нӕ дуджы та йын цавӕр бынат ис махмӕ гӕсгӕ бӕхӕн? Хъыгагӕн, Ирыстоны йын тынг гыццыл бынат ӕртӕккӕ. Ӕз ӕй нӕ зонын, цӕмӕн афтӕ у, уый. Нӕ адӕм, нӕ алыфарс адӕмхӕттӕ ис, мӕнӕ нӕ сыхаг республикӕты. Уыдонмӕ ӕртӕккӕ уыцы хъуыддаг тынг бӕрзонд ӕвӕрд у. Махӕн Советон Цӕдисы рӕстӕджы нӕ аивад дӕр, стӕй нӕ спортсменты дӕр бӕхтыл чи архайдта, стӕй мӕнӕ нӕ бӕхты завод чи уыди, Алибек Кантемировы номыл цы завод и Беслӕны ныр нал ис, ныххӕлиу ӕй кодтой. Уый йӕ рӕстӕджы уыди Советский Союзы дыккаг бынат ахста. Тӕккӕ ныххӕлиу кодтой ӕмӕ хуыздӕр ефсытӕ дзы чи уыди, байрӕгтӕ хорз чи лӕвӕрдта, уыдон ныууӕй кодтой алыздӕмты. Ирыстонмӕ дӕр сӕ нӕ ауӕй кодтой. Хъыгагӕн, нӕ зон, цӕмӕн афтӕ уыди. Мӕ мын зын у, ӕртӕккӕ нӕ алывар куы зӕгъын, нӕ алыварс адӕмтӕй уыдон фӕлӕбурдтой. Ӕмӕ ӕрмӕст паддзахад нӕ, паддзахад дӕр сын ӕххуыс кӕны. Ома, иу ныхасӕй афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕ сыхаг республикӕтӕм се ргом фылдӕр дарынц. Дарынц, махмӕ уыйас нӕу. Хъыгагӕн. Мӕнӕ мӕ кӕстӕры хуызӕн лӕппутӕ нӕм ис, мӕ уыдоны руаджы ма стӕй чидӕртӕ ма дарынц. Ӕндӕр... Ну, уӕддӕр сымах куыд уыдыстут, афтӕ нал у. Уый раст у, фӕлӕ мӕ уый хъыгагӕн у, раздӕр тынг бӕрзонд уыдыстӕм. Ӕппӕлыны ныхас нӕу, Нӕ спортсментӕ дӕр фыццаг бынӕттӕ ахстой. Уый бӕрц азты кусыс бӕхтимӕ ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сын мӕнмӕ гӕсгӕ куыд адӕймаг алыхуызон ахадындзинад ис. Ер афтӕ вӕймӕ кӕцыдӕр бӕх, кӕцыдӕр адӕймаджы нӕ равзӕрста, йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Ерӕй нӕ зоныс цӕмӕ, фӕлӕ йӕ зӕрдӕмӕ уыцы адӕймаг нӕ цӕуы. Мӕ ер раст загътай, дӕ ныхас раст у. Мӕн адӕймаг куыддӕриддӕр уыдон дӕр алыхуызӕн сты. Мӕнӕ Ернӕм афӕдзи ног бӕхтӕн балхӕдтой табу Хуыцауӕн нӕ хицауад, сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, се рхъуыды бирӕ. Авд байраджы сластам Мӕскуыйы ипподромӕй, ӕмӕ уый дӕр сӕ руаджы ирон лӕппу Самарайы кусы бӕхты заводы сӕргълӕууӕгӕй. Мӕн ын сӕ уый асламдӕр радта. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ме цӕй тыххӕй зӕгъын, кусын театр уӕд ермӕ мын ацы байраг у цыппӕрӕм. Мӕ зиамӕ зын архайд дӕр никӕцы. Афӕдз ме ластмӕ цыди, бадтыл нӕ уыди, ме лӕппутимӕ сахуыр кодтам. Ӕртӕккӕ куысты ацыдис, нырма ӕрыгон у. Нырма рӕзгӕ кӕны, фондз азмӕ рӕзгӕ кӕны бӕх. Мелер дыууӕ азы цӕуы, дыууӕ азы ӕрдӕджы бацыдис, ӕртӕ азы дӕр нӕма цӕуы. Мӕ уый нырма сывӕллон у, бӕхы кары. Адӕймагимӕ куы барай, уӕд. Мӕ уымӕй дзы зын архайд дӕр никӕцы у. Фӕлӕ дын куы зӕгъон, алчидӕр дзы алыхуызон у. Чидӕр дзы тӕппуддӕр у, чидӕр зондджындӕр, чидӕр нӕзонд, чи мӕстыгӕр. Мӕ дзы алкӕмӕ дӕр хъӕуы хи Ӕмӕ афтӕ уыди, зӕгъӕм, кӕимӕдӕр дӕ ныхас нӕ ацыд, афтӕ зӕгъӕм. Нӕ, уымӕн гӕнӕн нӕй. Цӕмӕн уый зоныс? Куы сӕ уарзай, удӕй сӕ куы уарзай, мӕнӕ йӕ куыд зӕгъон, хуымӕтӕг ныхасӕй, шофырмӕ машинӕ. Мӕнӕ машинӕ уымӕ куы асӕтта, дӕ сараздзынӕ. Ме сбадти мазди, бӕхмӕ афтӕ цӕстӕй кӕсӕн нӕй. Стӕй йӕм баргӕ кӕны. Удӕй йӕ уарзыс ви нӕ уарзыс уый. Ӕнкъару Тынг ӕмбар. Стӕй ма дын иу ныхас зӕгъдзынӕн, ӕрмӕст чифӕнды бахудӕд, фӕлӕ цыфӕнды мӕстыйӕ дӕр куыстмӕ куы бацӕуын, мӕ уый ӕрмӕст ӕз нӕ дӕн. Аргъ сын чи кӕны? Алчи дӕр нӕ кусджытӕй ме зонынц уыцы хъуыддаг. Мӕстыгӕрӕй истӕуыл смӕсты дӕ фӕндагыл куыстмӕ цӕугӕ. Бӕхдонмӕ бацыдтӕ ӕмӕ сыл ӕрзылдтӕ, салам сын радтай, бауырныдта дӕ уд срог, срог уыдзӕнис. Уыцы Иу бонон бауайдзынӕ Рацу, мӕ дын ӕй сфенын кӕндзынӕн. Хъуамӕ мӕхӕдӕг дӕр Бавзардзынӕ йӕ. Мӕнӕ кӕстӕр дӕр зондзӕн иу хъуыддаг ӕнӕмӕнг. Уӕдӕ махӕн та нӕ уацхӕссӕг бацӕттӕ кодта ног рубрикӕмӕ йӕм ныртӕккӕ бакӕсӕм, чысыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Раст мын куы радтай дзуапп, уӕд мӕнӕ ацы майдан дӕ хай фӕуыдзӕнис. Куы нӕ радтай, уӕд та бахатыр кӕй варгонд ӕрцӕудзынӕ. Хорз. Зӕгъ-ма, иронау уздечка куыд хуыйны? Уздечка? О, блин, я зону, если честно. Не зоныс? Ну, а, я не слышала. А, б, б, бричка. Уздечка. Уздечка. Уздечка? Мӕнӕ бӕхӕн йӕ дзыхы О, бамбӕрстон. Ага, уый та дын раст зӕгъгӕ нӕ зӕгъдзынӕн. Уздечка. Уӕрдон это телега. Э, Звонок. Звонок другу. Знаю, честно, не знаю. Ахъуыды кӕн. Уздечка. Шар, уздечка та. Мало же он, честно. Не к месту вопрос, не употребляется уздечка. Иронау куы фӕдзуры ахӕм ныхас ник загътон. Хорз. Хуыйны идон. Идон. Идон, уидон. Дӕ зӕрдыл лӕууыд, нӕ? Что мы зондзынӕн. Ӕртӕккӕ дӕ иварӕй. Дӕ ивар та уыдзӕнис уый мидӕгмӕ, бӕх куыд хъӕр кӕны, уый равдис. Дӕхи аххос. Иго-го. Зоны йӕ. Ды дӕр ӕй равдис. Мӕ бон нал. Давай, Иго-го. И, о, Иго-го. Ты кого равдишься, что телевизор? Как О, да. Иго-го и гага. Равдыста йӕ все. Мӕ бонӕй нӕ равдисын. Фсӕрмы кӕн. Йӕ хъусты кӕрӕттӕ дӕр ныссырх сты. Таймураз, ды та кӕцы бӕхыл бадыс? Уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, ном дӕр истӕй кӕцӕй дӕм фӕзынди уыцы бӕх зӕгъманнӕй? Бӕхтӕ мӕм фӕзындысты мӕ фыды фыды фӕрцы. Бузныг мӕ фыды фыдӕн, стӕй мӕ фыдӕн. Ӕмӕ сӕм чи Фармӕрдтӕм хастӕн. Зилгӕ сӕм дӕхӕдӕг дӕр кӕныс уыцы бӕхтӕ? Зилгӕ даргӕ сӕ нӕ кӕнӕм. Ермӕнӕ хохы куыд вӕййы, мӕнӕ Алик зоны. Ауагътай сӕ ӕмӕ Хизынц. Бӕхаг дзы чи фӕкӕны, уже сырӕзы, азы мӕрдӕг дыууӕ азы мӕ та ӕрцахстай. Ме дӕхицӕн сахуыр кодтай, ме дӕ зӕрдӕмӕ куы фӕцӕуа, йе уадзгӕ ныккодтай, те уӕйдӕр рак. Балӕвар кӕн. О, балӕвар кӕ, о. Афтӕ. Ӕмӕ ахуыр та куыд фӕкӕныс? Зоннӕй мӕнӕ профессионалон ӕгъдауӕй, ӕвӕццӕгӕн, ис исты сусӕгдзинӕдтӕ, фӕлӕ ды та. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уарзондзинады фӕрцы, нӕ? Ахуыр куыд хъӕу куыд фӕахуыр кӕнынц. Ермана уыди нӕм ефсбӕх, мӕ фыдыфыдмӕ уыди ефсбӕхмӕ. Ой, бӕхтӕ радта. Афтӕ абирӕ сты, абирӕ сты мӕ та дзы нӕм ис 14 бӕхы. Мӕхимӕ дзы ис, йӕ фӕстаг байраг чи уыди, ууыл цыди цыппар мӕй, мӕ сидзӕрӕй баззади. Мад зӕронд уыди. Цыппар мӕйыл цыди мӕ амарди мӕ. Афтӕ схастон сабыргай. Сывӕдӕгӕй хаст ӕрцыд? О, Мӕ схастон мӕ ӕртӕккел со 15 азы. Мӕ нӕ бадын дӕр, нӕ коммӕ кӕсын дӕр мӕ ниттӕмӕ никӕмӕн ком. Стӕй? Стӕй ахӕм хабар уыди мӕ. Уый уый хорз бӕхы миниуӕг у, цӕмӕй йӕ зонай. Иу хицау чи равзӕр, уый тынг хорз бӕх. Ахӕм хабар уыди мӕ мотоспорты мидӕг мӕ хабӕрттӕ аздысты. Мӕ царды мидӕг вӕццӕн уымӕй фылдӕр ницӕмӕй фӕрӕдыдта. Мӕм ныхца нӕ фаг кодта ног мотоцикл балхӕнынмӕ. Мӕ уый тыххӕй ауӕй кодтон. Хохаг лӕппутӕ мотоциклыл тынг ӕнувыд сты. Хорз. Мӕ мӕ хабӕрттӕ уыцы спорты мидӕг цыдысты мӕ балхӕдтон мотоцикл ног. Кӕй чи йӕ балхӕдта, мын хцайы ӕрдӕг радта. Мӕ афтӕ 10 бон фӕстӕ дам дын иннӕ хай ратдзынӕн. Мӕм дыууӕ къуыри фӕстӕ дзурын мӕхӕдӕг. Лӕг чи уый цалдӕр иу-дӕс секунды фӕлӕуди хъусемӕ, дам. Хца дӕр, дам, мӕ нал хъӕуы. Ницуал, дам, мӕ хъӕуы. Академи. Дӕ бӕх, дам, акӕ. Хца дӕр, дам, мӕ нал хъӕуы. Дӕ бӕх, дам, акӕ. Ӕрбацымӕ, дам, дӕ бӕх акӕ. Уый афтӕ рауади, мӕ ныфс зыдтон, мӕ ныццыдыстӕм ӕмӕ лӕгы чи уый ныппырх кодта. Йӕ къухтӕ асаста, йӕ фӕрстӕ ныссаста ӕмӕ хъӕумӕ куы ныццыдыстӕм, уӕд КамАЗ Фӕстӕмӕ ракодтай фӕстӕмӕ фӕстӕмӕ раласта. Алик, ӕмӕ ныртӕккӕ сымах афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ театр та ногӕй цӕрын райдыдта, уый тыххӕй мӕ ног Уыцы ныхасыл разы нӕ дӕн, ме бирӕ хатт фӕзӕгъын. Рагӕй нӕ федтам. Нӕ, уый нымбарын дӕ, цӕмӕн афтӕ зӕгъут, уый. Табу Хуыцауӕн, Тимур нӕм ӕрбацыди мӕ хицауад нӕм цӕстӕнгас райдыдтой дӕттын. Нӕ хъазгӕ зӕгъ. Елбрусы Къубалты Елбрус цӕрӕнбон бирӕ уӕд министр у, аивад министр. Фӕлӕ афтӕ театр мӕнӕ фӕстӕмӕ райгуырд. Имӕ исчи зоны, театр... Мах куыстат, Мах кусгӕ кодтам, стӕй куыд куыстам, цы мыздыл куыстам. Мах-иу ам, ам нӕ уыди фадат, куы йӕ загътон. Нӕ бӕстыхӕйттӕ уӕйгонд ӕрцыдысты ӕмӕ кӕм кусӕм, уый нын нӕ уыди, нӕ бӕхтӕ кӕм сӕвӕрӕм, уый нӕ уыди. Мах уӕддӕр нӕ куыст нӕ уагътам ӕмӕ-иу сӕрд куы ралӕууыди, уӕд-иу нын ӕрдхӕрдтӕ бирӕ денджызы был, мӕ нӕ уырдӕм ахуыдтой, мӕ уым бакуыстам, мӕ хца ӕмбырд фӕкодтам, мӕ райдыдтам бӕхдон аразын, фӕстӕмӕ нӕхи спланыл кодтам цӕмӕй йӕ зонай, уый тыххӕй. Мӕ мын уыцы ныхас хъыг вӕййы, мӕнӕ театры фӕстӕмӕ райгуырди. Нӕ райгуырди, цӕры дарддӕр. Тимур Хуыцау хорз ракӕнӕд. Цӕмӕн уый дын зӕгъдзынӕн, хицауадӕй домы мӕ йӕ ныхасӕн аргъ кӕнынц. Мӕнӕ мӕнӕ кӕдӕй-уӕдӕй та ма зымӕгон сывӕллӕттӕн ног азмӕ цыдӕр равдыстам. Равдыстам. Уый махӕн дӕр ӕхсызгон у. Мах уый тыххӕй кусӕм, цӕмӕй нӕ адӕмӕн нӕ аивад ӕвдисӕм. Сӕ дӕргъы махӕн та уыди нӕ хӕс ахӕм. Мӕнӕ ӕрмӕстдӕр нӕ театр ма ныппырх уа. Нӕ аивад дарддӕр ахӕццӕ кӕнӕм, хиуыл куыстам. Капеччытыл куыстам, уӕддӕр уыцы театр цӕмӕй ма ныххӕлиу уа. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд уыцы фӕсивӕды. Ӕз сын сӕргълӕууӕг уыдтӕн. 97 азӕй фарон августы онг сӕргълӕууӕгӕй фӕкуыстон барджыты къордӕн. Уыцы фӕсивӕд сӕхи ныффидар кодтой. Мӕ фӕдфӕрӕзтой мӕ уыцы театр фӕстӕмӕ къахыл слӕууын кодта. Стӕй нӕм ис Хуыцауы фӕндӕй нӕ сӕргълӕууӕджы плӕнттӕ дӕр и, мах плӕнттӕ дӕр и. Цыдӕр ма ногӕй мӕнӕ та райдайдзыстӕм кусын ӕмӕ равдисдзыстӕм. Алик, зӕгъ-ма мын, искуы дын ахӕм уыд царды, зӕгъӕм, бирӕ рӕстӕг ды дӕ куысты нӕ уыдтӕ, дӕ куыстуаты бӕхты ӕмӕ ӕнкъард кодтай? Ӕхсӕз мӕй. Ӕхсӕз мӕй. Зын мын уыди. Ацы куыстмӕ ӕрбацыдтӕн, директоры бынат ныууагътон мӕ бӕхмӕ зилӕгӕй байдыдтон. Дыууӕ мӕйы мын мызд дӕр нӕ фыстой. Фӕндыди мӕ кусынмӕ бацыдтӕн. Ацы театр куы равзӕрди, уӕд 15 лӕппуйы уыдыстӕм. Уыцы нымӕцы уыди Зиуаты Толик, рухсаг уӕд цы бӕсты уыцы бӕсты хорзӕх уӕд. Мӕ афтӕмӕй театр мӕнӕ афтӕ уырыссаг куыд фӕзӕгъы, на голом месте райдыдта 15 лӕгӕй. Ме скодтам, табу Хуыцауӕн, абон дӕр уӕртӕ кусы цӕры театр, фӕсивӕд цӕрӕнбон бирӕ уыд. Мамӕ, Таймураз никуы хъуыды кодтай театрмӕ бацӕуын? Ды тынг курдиатджын Таймуразӕй нӕ загъта дӕ бон мотоциклет чи Нӕ дӕвдӕлы, нӕ мотоциклӕй? Иннӕ аивӕзта. На, нал, нал хъуыды кӕныс афтӕ? Адӕймаг уӕддӕр, ну, бынтон диварс нӕ дӕн, аивады мидӕг дӕн ӕз дӕр, фӕлӕ уырдӕм. Ӕндӕргъуызон. Мотоспорт это мотоспорт. Зӕрдӕйы, зӕрдӕйы хӕст, зӕрдӕмӕ хӕстӕг у бӕх бӕх у. Цыфӕндӕр ма фод, фӕлӕ дӕр Мӕ кӕд хӕдзары дӕс, уӕд уыдонӕй хызт кӕцӕй дӕ? Иудадзыг дӕ фарсмӕ сты. Дӕумӕ гӕсгӕ, сымахӕн уӕ уарзондзинад кӕмӕн фылдӕр у, дӕуӕн бӕхтӕм ӕви уыдонӕн? Куыд кӕсы? Кӕмӕн? Сымах ӕхсӕн уӕ ахадындзинад. Чи фылдӕр уарзы, ды бӕхты ӕви уыдон дӕу? Чи кӕй равзӕрста царды, куыд дӕм кӕсы? Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ куыд ын саргъ кӕнай бӕхӕн, уастӕй дӕр бауарздзӕни. Раст зӕгъы. Раст зӕгъы, раст зӕгъы, раст зӕгъы. Уым адих кӕнӕн нӕй уыцы хабар. Мӕнӕ царды мидӕг адӕймаг йӕ цардӕмбал куыд ссары бӕхты рафтон, уымӕ гӕсгӕ. Стыр бузныг уын зӕгъын, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдыстут. Дӕуӕн дӕр. Кӕй барӕсугъд кодтат нӕ студи, Ирыстоны адӕмӕн фадат куыд уа ӕмӕ нӕ куыд ӕрбацӕуӕм, фылдӕрӕй-фылдӕр равдыстытӕ куыд уынӕм. Бузныг уын зӕгъын. Сау зӕгъӕд. Дӕуӕн дӕр бузныг рӕсугъд. Зӕрдӕ дарын нӕ абоны студийы уазджыты фӕрцы уӕ райсом цымыдисаг кӕй рауади, ӕз та уын зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ сымахимӕ.